Amili pen Pusim Rengmai, Purbo Rengmai. Oh, ananglilo. Amili. Tangte Karbi Sai Rongthom ameiphu Hanse Sangho, tangte uta Vaisom Sai Rongthom pen abangphulo, si pini media porte aphan nangkehang nangkok alamthe ke nangchorolo. Nelitum Karbi nim pu ke pen ke, nangplang pen ke, aron barim pen keplang, ko-an pen lone keplang kephi ke dolo. Bonsita pini Hemphu nim pu nelitum Karbi Anglong do-an pente chiklo arni ketur tik pen ke, kedam tik ba kethek tik along abangke Hemphu anim pusi nelitum chekroi ponlo, pente Hemphu nim pusi tokpon nangpo. Lasi pini Hemphu pu kepudam abangke Karbi atum angbong ke Hemphu abangke keplang do. Hemphu ke aso avengpo ba bisa alam piso somi enkok pulote Hemphu abur mathadet nanglang. Ansi osomar elam junu alam bandetlo, Hemphu tirpi hangdetsi ansi oso alo seta klemdet to ansi Hemphu sakhi phlok lata Hemphu abur. Pente ako itum abang ako adam asar ahut ta Hemphu abur matha nangji. Pente ako isi abangke karkli chephejo tala chojun choku ahut ta Hemphu si ar-e ponji. Pente lasi Hemphu pu abangke Karbi atum ke nim ahokpet lo. Lasi nim ke Hemphu pu ke itum Karbi atum karta Karbi kesung keboi along ta Hemphu nim pu itum, Hemphu pu nim abangke itum puthip apotsi Hemphu anim abangke itum pini ke neli hima asar pensi pudak apotsi Hemphu nim ke itum chetokvek nangpo, chiklo ketur arni ketur an abangke Karbi ingtan do-an, la aron barim karkli chephejo atum do-an abangke Hemphu nim pusi itum tok nangpo pusi neli thiplo. Rapsar, ilitum nihang longri Karbi along hima asar akehai Kubising Terang non het ilitum aphan ning aphuthak nangpachini ponlonglo. Asonthotsi pini neli nangkachetongdun lake Langpher Chinthong aso longri asar, neli men Dilip Rongpi. Asonthotsi lapu hima asar Timung Sangho, alangli abangke Langmili pen Purbo Rengma anat kachari abang hima asar iklo. Asonthotsi dak Lumbajong longri asar Sar Harsing Ronghang do, lapen Karbi Vaisom Sai Rongthom amei meiphu lapen klembangphu kethe keding dun nang pen chetong rapet isi nelitum pini ladak press meet kedo nang kenangsot athe abangke mohet hima asar akehai Terang Sangho pen pachini pon. Non malom Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen atok ano kedo Karbi kedo-an adim along an setame la nim aphuthak isi rat achetai along kacheheboi asai, kachehile asai, setame theklong. Setame pini ilitum alongri hima asar akehai Terang Sangho pen pangdak ponlo je ilitum Karbi cherkli choklejo atum an abangke Hemphu nim si non kevang mo mesen sasi abangke pathirun thip nangpo pusi ilitum aphan pangdak ponlo, nangpachini ponlo lapen kadokave sangkur do Karbi atum Nilip Nihang. Pini Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen angtan kedo atum, Dimasa Hasao along kedo Karbi atum punon, Sonitpur district along kedo Karbi atum punon, Hojai district kedo Karbi atum punon, Morigaon kedo Karbi atum punon, Kamrup district along kedo Karbi atum punon, Golaghat district along kedo Karbi atum punon, Darrang district along kedo Karbi atum punon. Karbi atum konat ma kedo chokli chophejo, lapen anpar, non Assam along pen anpar ta nane Arunachal along ta Karbi do, ha Meghalaya state along ta Karbi do, Manipur along ta Karbi do, la chokli chophejo Karbi akhei atum an abangke pini arni pen itum pangdak ponlo, itum ahima asar si pangdak ponlo, lake Hemphu anim pusi non kevang mo census ke itum chetok pon paklang dak nangpo pusi pangdak ponlo. Ding duk alam, itum Karbi atum labangso pirthe along kedo ha pirthe pangrap longle pangrap pen nangkedolo setame non pu arni ketok dak pensi recognize a religion mate anim pangdak pon thekthedet, bang keplang kephi atum, ha komatne ke Christian, komatne ke Jainism, komatne ke Hinduism, komatne ke Islam, jo bang kethek ke methang methang salo jong dhormo anim aphan chepangthek pakka si abangke constitution si det chari arlong abangke pathir thiplo. Asonthotsi ilitum non lake paphi akhei, Karbi akhei atum seta la non pini arni pen itum chingvai chingsai aron atang alam thip ke than-et chibom-et aphi pen anke itum Hemphu anim isi chitok anangpo. Konane kaprek kaprek amen la non social media along kevang tap ra itum lahai abangke indo chevar nelo. Pen ning aklong athe Karbi atum langrap ha amahang kethek pen ha pirthek kachi-o tekang dek anta be Hemphu Mukrang Rasinja aphansi itum ke ning kachethe ba ha pirthek angduk pen itum latum si nangkerai. Lasi laso pen pang kachetonsi Hemphu anim le itum ke pini pen ke chetokdun lonang pusi itum Hima Asar pangdak ponlo pen neli longri asar kedokave kethe itum an dal so pusi chedon sarlo. Kardom. Tangta ning-o-e, Barithe ta ning-o-e. Athema dhormo ke isivetji. Ta neli ta neli masi ningje-lo, isivet nangpo. Honghari tokdak nangpo, Hemphu anim ta tokdak nangpo, Barithe tokdak nangpo. Oke seta, Honghari pu abangke, Nepali ta Honghari, Naga ta Honghari, pen Chomang ta Honghari, Angton ta Honghari, ta abangke Hindu, Christian abang pinja. Karbi atum Honghari abangke kedon de pusi abang Karbi atum, Chomang ta Karbi atum pupe, Chomang ta pupe, tame Honghari abangke itum kedon de, abangke itum ta, pini abang Hemphu anim pusi itum abangke kekroi vek nangji, bak kekroi pusi itum ta tok thip. Lasi Baricho atum ke kopi tong abang, apuni chok acha chok ne Baricho atum itum pupe, Honghari pu ta aron do, tangte abang ta ninghang si Honghari pulo itum ta Hemphu anim pusi ninghanglo, lasi itum Hemphu anim pusi itum tok dak itum kethan itum. Tok vek nangpo. West Karbi Anglong dak thok ke Honghari pusi pulo. Seta lake kithi keplang atomo tumi avedet. Lapu laso apotsi nelitum abang kongsi pulang pulang lo. Athe isi adhorom lo pulo ke kithi keplang atomo dun nangji. Nangke atomo tumi avedet, Honghari pu aron abangke atomo tumi avedet. Seta Hemphu pu abangke atomo tumi do. Laso apotsi keplang kithi ta do. Athe Karbi Karbak aphan nangkerai ta Hemphu pensi nangkerai. Amahang kethek pen chenglok ha kithi anta me Hemphu adhorom, Hemphu aphansi itum thokjirlo. Lasi Hemphu helo nangkerai nangji abang lo, Hemphu helo itum adhorom ke. Lalo isi abang. Lasi kisuman atum abang jongsi ilitum Hemphu pu chinine pulote bang Hemphu Jisu pu dokoklo. Ta Hemphu Bali pu te. Apan kaprek kaprek ta Hemphu chikrong dun dun. Lasi labangso nangpachikrong dunde nangji pulote ilitum ahokpet abangke ilitum abang Karbi Karbak helo Hemphu adhorom atum abangke. Lasi Hemphu anim abangsi enthip nangji abangsi itum pura. Athe pini arni lasi neli longri asar pensi pangdak ponlo je songni a-Karbi arong asar aphanta pini pen pangdak ponlo je Karbi Anglong rong asar amei aphanta pen Karbi rong asar amei aphanta pachini pondak pini pen je Hemphu anim pusi kadokave ta non kevangji le 2027 a-census kevang ahut abangke lasi chetok dun abangpo pusi neli ahin pensi pangdak ponlo. Phejo along pen abangke atomo tumi avedet ke. Atomo tumi ave pulote kosonsi nelitum ta kekroi dunpo. Athe tomo tumi dun nangji dak. Pine hor jutun pine thap guplang atomo puson thaksi. Lason thaksi atomo dun nangji latum ta. Atomo avedet ke. Atomo tumi pen thangta kacherap avedet. Honghari pu kacherap avedet. Alanglitum aphan bare bare nelitum karjulo je Honghari pu isi akephi keplang atomo nangthan tha tok. Non nangthan the, hong alongsi chokli pusi hong along hai kechohang pusi Honghari pu la kali. Itum Honghari atum ke, Honghari pu ke, lake nade karklidam labang le chokche, lake laso abang le. Si, kecheng ta, kethenei ta Hemphu helo kethenei pusi, Hemphu anim helo kethenei ke. Lasi Hemphu ase helo kar kethenei ta, lasi Hemphu helo karkli. Hemphu helo itum aphan kerai ta. Laso pusi itum aphan ke, Hemphu anim nangji pu ngalale.